Iya. Baik, baik. Bagaimana nih, Bang? Jadi Bagaimana bapaknya? Boleh masuk kan soalnya Pak Wali ini udah datang dan cakep banget mana? Nggak mau cerita dulu, Bang. Masih ntar dulu lagi aja. Emang juga. Eh, Bang, mau nungguin apa lagi nih? Bukan apa-apa. Apa apa bagaimana? Pak Wali Kota kemari, mau tanya dulu. Lah, emang lu belum dikasih tahu bilangnya lu? Belum. Eh, buset. Eh, lu di sini mau ngapain nih? Buset. Kalau belum dikasih tahu pulang aja sana. Gimana? Kamu bukan apa-apa, Bang. Bukan apa-apa. Bapak tolong dijelaskan kepada diriku. Ya, bapaknya siapa dirimu? Buset. Pak Wali lagi langsung dijelasin gitu. Jelasin. Bang, kalau emang kata begitu, Bang, ke pasar beli kemiri ada awan warna kalem. Terus. Eh, kagak bakalan nih Pak Wali Kota mau anterin kita kemarin. Kalau bukan lantaran acara Lebaran Betawi Ciracas yang di dalam. Oh, Nah, gitu nih. Lantaran acara Lebaran Betawi Ciracas nih, Pak Wali Kota sampai dipayungin. Iya, datang kemari. Ada datang kemari. Iya. Gimana satu rombongan? Boleh masuk nih, Bang? Datang dulu. Datang dulu lagi aja nih. Iya, tadi lu bilang ada awan warnanya kalem. Iya. Nah, kalau kata gua makan salaknya ada bijinya. Wah, kolonel. Nah, kalau emang Pak Wali Kota masuk ke dalam, Iya. nah, bangkunya udah ada yang punya. Oh, berarti bangkunya udah ada yang punya. Nah, udah ada yang punya. Nah, gua tanya itu bangku siapa yang punya, Li? Oh, tadi ada yang beresin, di sana ada yang punya. Berarti panitia itu, Li, yang punya. Panitia ya. Ya, gimana berarti? Oh, yang namanya bersikeras ini, Li. Ya, Berarti udah ada yang punya. ada yang punya bagaimana? Bentar, gua tanya dulu Pak Wali. Ruangannya ini bangku udah ada yang punya. Terusin jangan. Terusin. Pulang aja ya. Hujan ini. Terusin. Bang, kalau kata Pak Wali mah terusin, Bang, terusin kuburan Cina. Ah, iya. Kuburan Islami, ayo bakal ngajiin. Nah, terus? Biar kata tuh bangku udah ada yang punya. Terus? Nih bersikeras. Pak Wali yang bakal jadiin. Waduh, iya. Nah, makanya, Juga, Bang. nah, kasihan dong hujan-hujan, Li. Oh iya. Nah, gimana nih? Satu rombongan boleh masuk? Ah, tahan dulu, Bang. Ah, entar dulu mulu, Li. Bukan apa-apa. Sekarang udah mulai baik-baik. Nah, gua belum makan ini, lapar banget. Baru disuguhin kopi. Perut mulu dipikirin. Lalu kuat. Eh, di langit ada bintang kasak golong yang kadang-kadang. Ya, terus? Lah, pasang kuping terang-terang lah, kalau mau duduk ada persyaratannya. Buset, gua digaplokin dulu. Lah, gua belum sarapan digaplokin mulu, Li. Oh, iya. Eh, tadi gua lihat ada ambulan tadi. Buat potong lo jadinya. Buset, kalau Oh, berarti duduk di situ harus ada persyaratannya, Li? Iya, ada persyaratannya. Eh, gua pengen dengar, gua pengen tahu. Jangan banyak cerita, jangan banyak bacot apa persyaratannya. Oh, begitu? Iya. Ya, paling enak membeli baju. Ada udang di balik baju. Oh. Kalau emang nih, Pak Wali Kota masih pada mau maju, nih Ya. hadapin gua punya barang dulu. Oh, berarti Pak Wali duduk di belakang, eh, duduk di dalam, harus ada ngadepin malam pintunya. Kudu itu. Eh, bukan Pak Wali. Iya. Ini bapak mau duduk situ, harus ngadepin malam pintu. Gimana? Lawan. Oh, terusin aja. Lawan. Bapak duduk, dia berantem. Bang, kalau emang begitu, Bang, lu tunjukin deh tuh, mana juara lu? Oh, jadi lu tahu? Iya, gue pengen tahu, gue pengen itu. Lihat ya. Jangan mana? Eh, buset. Ini jawara lu. Wah. Kata dulu, Bang. Jawara lu mencak mulu. Pas ngomong ini. Aja biar begini. Ini kita keturunan wali. Oh, Wali Songo. Wali murid. Eh, dia buset. Buset. Barangan dong. Eh, ini jawara lu turunan wali murid. Iya. Eh, boleh jadi. Apa dia? Emang udah kawin nih kan? Jangan sembarangan aja. Emang apa? Begini-gini juga masih keturunan kulit putih. Oh, bule. Eh, buset kayak tikus. Buset deh. Ini jawara lu. Eh, masa iya lu punya gua kagak? Mana dia punya lu? Eh, Mbak. Ah, ini. Lah, kan juga ini. Ini jawara gua, Bang. Oh ini. Eh, jawara gua. Buset. Ini jawara gua bukan sembarang jawara, Bang. Apa dia, Bang? Gurunya Salim. Oh, lantaran ilmunya tinggi. Bukan, lantaran gurunya adiknya, ini babangnya. Iya. Ini jawara gua lama di Banten. Oh, lantaran nuntut ilmu. Udah mulung. Sedih amat. Tunjukin dong. Oh, Bang, lihat tuh. Hah? Kok ame-ame? Yuk, berenang kupu-kupu. Biar rame. Eh nih, jawara dua kita adu. Tabrakan aja, Bang. Ayo, Bang, begini aja. Kagak ada di saluran. Nah, kayak topeng monyet. Eh, buan. Ayo dong, lawan. Saya Pak Wali. Musik, Bang. Eh, Bang, Bang, Bang. Marah, weh. Oh, siap mulu. Iya. Juara gua. Eh, oh, iya, iya. Terusnya, belum gini juaranya. Terus saya entok ya. Coba ya, uploadin dong. Ayo, Bang. Musik, Bang. Oh, gubrak. Sikat. Ah, buset. Bang, jawara gua lu boleh numpang nih, Bang. Nih, lihat tandonannya, Bang. Lu mau maju? Lah, gua. Percuma gua dibayar sama Pak Wali. Cuma sekarang kita jadi lagi. Ya. Ya. Agak mundur dikit ya, Pak. Paling enak ke rumah Po Juju. Ya. Nah iya, kalau emang lu masih mau maju, nah lu lihat dulu nih siapa yang ada di sini. Oh, lu siapa itu? Ah, itu. Bang, kalau begitu jangan banyak bacot, jangan banyak cerita, Bang. Ya. Paling enak sayur sawi, undur-undur kakinya patah. Nih, lu kenalin gua anak Betawi, kagak bakal mundur lo sangka. Gimana gua mau mundur? Pak Wali, ibunya. Gua banyak banget itu. Ribet. Bang, satu lagi. Ke Cikarang banyak acara. Bang Agi lagi baca koran. Ini hari lu banyak bicara, berbicara, bentar lagi lu kirim kuburan. Ya. Eh, muka lu kayak pengki. Nah, sekarang gini aja, Bang. Apa? Tadi lu kata-kata Bang Haji baca koran. Ya. Kalau kata gua Bang Iwan kata juga. Wah, cepetan. Sekarang bisa kirim ke kuburan enggak? Ini. Mata lu kotok apa? Nah, itu bapak gua. Seh deh. Maafin, Mbak, ya. Ya tuh. Tadi lu bilang gua mau kirim kuburan. Ya. Lu duluan yang mau bikin konyol. Oh, lu mau bikin konyol gua? Nah, emang juga. Bang, kalau begitu, Bang, terukut. Dari mana? Eh, lu pikir gua takut? Nih, lu lihat nih, apa punya mainan. Ayo, Salah gua. Salah ya? Ayo, ayo, jurus kebo-kebo lu keluarin. Kuda-kuda. Eh, kebo kakinya berapa? Kuda sama. Ayo. Ayo, keluarin itu. Pelit amat hidup lu. Buset. Nih, lu punya gua kagak? Ya. Nih, liatin. Hop. Tuh. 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 Hop. Aduh. Gua makan capek banget nih. Kagak Set bangun. Buset deh. Ayo deh, Bang, gitu, Bang. Gimana jadi? Ayo jadi. Pak, Bapak maju. Gitu ya. Oh. Wah, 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 wah. Wah, tuh, tuh, tuh. Salah lu pecah. Ayo lu. Gitu ya, ya. Tuh, tuh. Nih, iga lu remuk nih. Ayo, ini iga lu. Ayo. Tuh. Tolong. Gitu caranya. Nih, tuh, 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 tuh. Oh, tuh. Tuh. Buset. Lah, kagak dapet nih. Kalau jadi saweran begini. Udah asokin gitu nih. Lu mah tega banget nih. Kan basah nih. Dapet nggak gitu tadi? Borok. Set. Bayaran kagak bahasa iya nih. Gimana sih? Eh, sekarang bagaimana nih? Udah jadi terus, udah pada tanggung. Ya udah kalau gitu mah dah. Hei, hei, hei. Mana? Kamu juga mau nikah. Mau kemana? Lalu main golok nih, gue masih mau hidup. Ayo jadi dah, ayo. Terus nih. Ayo. Oh. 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 Ah. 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 Eh. Hop. Hop. Ah. Pak. Kamu kaki ya? Kamu masuk. Kagak mau, ada wakilin. Gua dibayar tapi. Ah, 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 ah. Ah. Jalan lu. Jangan, jangan. Jangan, jangan. Kagak ada yang cepet ini. Jangan, jangan. Jangan. Jangan nanggung-nanggung. Iya. Nah. Stop. Yang semangat tuh ntar dibayar itu sama ketua umum. Bud, Ya, lagi, ulang. Ini lu maju dulu. Stop. Langsung saya mau ngucapin dulu, Bang. Ya. Ahlan wa sahlan. Ahlan teh. Ya. Ya marhaban. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan selamat datang kepada Wali Kota Bekasi Provinsi Jakarta Timur, Bapak Ibu yang tadi telah disambut. Merupakan salah satu tradisi kebudayaan dari Betawi. Lengkap juga ya, semuanya perlu. Tapi karena memang kita ada di Lebaran Betawi, Lebaran Siaga. Sekali lagi silakan Bapak dan Ibu untuk duduk di tempat yang telah disediakan. Bapak Ibu hadirin warga Kelurahan Ciracas yang sangat saya banggakan, luar biasa, alhamdulillah ini sudah semakin ramai meskipun hujan. Tadi kalau di depan palang pintu udah saut-sautan pantun, dan alhamdulillah meskipun becek kayak gini juga acara terus berjalan ya Non ya. Untuk itu, di akhir sambutan saya akan sedikit pantun untuk kebersamaan kita. Hari Jumat kita pergi ke Ciawi, bawa ikan peda, taruh dalam tas. Selamat menikmati Lebaran Betawi kepada seluruh warga masyarakat Kelurahan dan Kecamatan Ciracas. Demikian dapat saya sampaikan, mari kita terus lestarikan budaya kita, bangsa kita, kita jaga kota Jakarta Timur, kita jaga Kecamatan Ciracas, kita jaga wilayah kita. Matahari terbit dari timur, Jakarta Timur adalah yang terbaik. Semangat! Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih atas sambutannya.